maintenant s'arrêtent nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'espère le Seigneur. Alléluia. Près Dieu de la joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'espère auprès du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Appelé de beaux jours sur Jérusalem, paix à tes tentes. Advienne de beaux jours dans tes murs, paix à tes châteaux. Oui, j'irai à l'autel du Seigneur, alléluia. Près du Dieu de ma joie, alléluia. Pour l'amour de mes frères, de mes amis, laisse-moi dire paix sur toi. Pour l'amour de la maison du Seigneur, je prie pour ton bonheur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. L'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Le Christ, nouvelle Adam, c'est le retrouver la paix avec Dieu.
Alléluia, Alléluia. Par la mort du Christ, Alléluia, nous avons retrouvé la paix avec Dieu. Alléluia, Alléluia. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sans cesse en ma bouche. C'est en Dieu que mon âme se loue, qu'ils écoutent les humbles, qu'ils jubilent. Magnifiez avec moi le Seigneur, exaltons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Qui regarde vers lui resplendira, et sur son visage point de honte. Un pauvre a crié, Dieu écoute, et de toutes ses angoisses il le sauve. Il rampe l'ange du Seigneur, autour de ses fidèles il les dégage. Goûtez, voyez comme est bon le Seigneur, heureux qui s'abrite en lui. Craignez Dieu, vous les saints, qui de crainte ne manque de rien. Le riche est dénué, affamé, qui cherche Dieu ne manque d'aucun bien. Venez, fils, écoutez-moi, la crainte du Seigneur, je vous l'enseigne. Ô l'homme qui désire la vie, et prie le jour pour voir le bonheur. Garde ta langue du mal, tes lèvres des paroles trompeuses. Renonce au mal, pratique le bien, recherche la paix, poursuis-la. Sur les méchants, la face du Seigneur, pour ôter de la terre leur mémoire. Ô les justes, les yeux du Seigneur, et pour leur clameur, ses oreilles. Ils crient, le Seigneur écoute, de toutes leurs angoisses, il les délivre. Des cœurs brisés, le Seigneur est proche, il sauve les esprits abattus. Malheur sur malheur pour le juste, mais de tous, le Seigneur le délivre. Le Seigneur garde tous ses os, pas un ne sera brisé. Le mal tuera l'impie, qui déteste le juste expira. Le Seigneur vient racheter ses serviteurs, qui s'abrite en lui n'expira point. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, siècles des siècles, amen. Par la mort du Christ, alléluia, nous avons retrouvé la paix avec Dieu. Alléluia, alléluia. Psaume 80. Criez de joie pour Dieu notre force. Acclamez le Dieu de Jacob. Ouvrez le concert tambourin, frappez la douce harpe et la lyre. Sonnez le cor au mois nouveau, au jour de pleine lune notre fête. C'est là une loi pour Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob, un témoignage qu'il mit en Joseph,
quand il sortit contre la terre d'Égypte. Chantons une langue inconnue, du fardeau j'ai déchargé son épaule. Ses mains ont lâché le couvain, dans l'oppression tu as crié, je t'ai sauvé. Je répondais caché dans l'orage, je t'ai prouvé au son de discorde. Écoute mon peuple, je t'avertis, ô Israël, si tu pouvais m'écouter. Qu'il n'y ait point chez toi un Dieu d'emprunt, n'adore pas un Dieu étranger. C'est moi le Seigneur ton Dieu, qui t'ai fait monter de la terre d'Égypte. Mon peuple n'a pas écouté ma voix, Israël ne s'est pas rendu à moi. Je l'ai laissé à leur cœur endurci, ils marchaient ne suivant que leurs conseils. Ah, si mon peuple m'écoutait, si dans mes voies marchait Israël. En un instant j'abattrai ses adversaires, les ennemis du Seigneur l'aduleraient, et leur temps serait à jamais révolu. Je l'aurais nourri de la farine du froment, et rassasié avec le miel du rocher. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Cantique d'Isaïe, page 287. Ne crains pas, ô mon peuple, car je t'ai racheté. Je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi. Si tu passes par les eaux, je serai avec toi. Par les fleuves, tu ne seras pas submergé. Si tu traverses le feu, tu ne t'y brûleras pas. La flamme ne te consumera pas. Car je suis le Seigneur ton Dieu, le Saint d'Israël ton Sauveur. Pour ta rançon je donne l'Égypte, car tu comptes beaucoup à mes yeux. Tu as du prix et moi je t'aime, ne crains pas car je suis avec toi. De l'Orient, je ferai revenir ta race, dans Sion, je rassemblerai tous ceux qui portent mon nom, qui sont l'œuvre créée pour ma gloire. Vous êtes mes témoins, mes serviteurs que j'ai élus, pour qu'on me connaisse et me croie sur parole, moi le Seigneur, je suis Dieu. Il n'y a pas d'autre sauveur que moi, c'est moi qui ai révélé, sauvé, proclamé. Vous êtes mes témoins, moi je suis Dieu depuis l'éternité, je le suis. Rendons gloire. Son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles, Amen. Psaume 96. Christ est ressuscité des morts, Alléluia. Christ est ressuscité des morts, Dieu règne,
exulte la terre, que jubile les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Comme cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants les idoles, eux qui se vantent de vanité. Judas exulte en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu aime qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens et de la main des impies les délivre. La lumière se lève pour le juste et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, louez sa mémoire de sainteté. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, Christ est ressuscité des morts. Alléluia. De Saint Grégoire le Grand au VIe siècle. C'est l'Esprit qui vous enseignera tout. Car si l'esprit ne touche pas le cœur de ceux qui écoutent, vaine est la parole de ceux qui enseignent. Que personne n'attribue au maître humain l'intelligence qu'il a de son enseignement. Si le maître intérieur n'est pas là, la langue du maître qui parle travaille dans le vide. La parole du prédicateur est inutile si elle n'est pas capable d'allumer le feu de l'amour. Il l'avait reçu, ce feu, de la bouche même de la vérité, ceux qui disaient « Notre cœur n'était-il pas brûlant, tandis qu'il nous parlait en chemin et qu'il nous expliquait les Écritures ?» Lorsqu'on entend un discours, le cœur s'échauffe. L'esprit se prend à désirer les biens du royaume de Dieu. Il lui plaît d'entendre cet enseignement qui lui vient d'en haut. Il devient en lui comme une torche qui le brûle et qui lui inspire des paroles tout enflammées. C'est l'Esprit Saint qui est le grand artisan qui opère ces transformations. D'un joueur de sitar, il a fait le roi psalmiste. D'un simple bouvier, il a fait un prophète. D'un enfant discret, il fait un sage qui juge les vieillards. D'un pêcheur, il tire un prédicateur de l'Évangile. D'un persécuteur de l'Église, il fait le docteur des nations. Il remplit un publicain et il en fait un évangéliste. Quel artisan merveilleux que cet esprit! Il ne lui faut aucun délai pour faire apprendre tout ce qu'il désire. À peine a-t-il touché l'esprit qu'il l'instruit. Son seul toucher est un enseignement. Certes,
Il nous est impossible de voir l'Esprit Saint en personne, mais nous le discernons à l'œuvre chez ses serviteurs. Quand nous les voyons réaliser des choses admirables, nous pouvons acquérir la certitude que l'Esprit de Dieu les habite comme il a habité les apôtres. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Ce que l'Esprit entendra, qu'il le dira, et il vous dévoilera les choses à venir. Alléluia, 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 alléluia. Le Seigneur soit avec vous. De Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples : J'ai encore beaucoup de choses à vous dire, mais pour l'instant, vous ne pouvez pas les porter. Quand il viendra, lui, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans la vérité tout entière. En effet, ce qu'il dira ne viendra pas de lui-même, mais ce qu'il aura entendu, il le dira, et ce qui va venir, il vous le fera connaître. Lui me glorifiera, car il recevra ce qui vient de moi pour vous le faire connaître. Tout ce que possède le Père est à moi, voilà pourquoi je vous ai dit, l'Esprit reçoit ce qui vient de moi pour vous le faire connaître. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et il suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Amen.
fléchisse dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu Saint, Saint Fort, Saint Immortel, Alléluia. L'Esprit qui nous conduit à la vérité tout entière, Dieu notre Père, nous te rendons grâce. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais que nous célébrons dans la foi, Seigneur, la résurrection de ton Fils, fais-nous partager la joie de tous les saints quand il apparaîtra sur les nuées du ciel. Lui qui vit et règne avec toi dans la communion de l'Esprit Saint, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.